Karbi Longri Abirta kelang rape doan arat phansami nil hin ban kardom nang panjurek kardom non Karbi Longri Abirta ke thanpon je bang nili thari jit khamsa non birta thipi lang ponik sinang KSA Sivet ke dozia phansi Karbi rong sarmai dipu LA Longri amaya tumpen KSA tumpan ka chuningri Karbi Film Society tumpen spatir pipon si bahaka chelang mate Lucky Vision Lottery ki pathupon Kedam tang MP kilig hud Amri konsensia long pen all parties leader conference tum ki claim kedam chpa duga tum phans man pen ke du Karbi puho pen archu pon Tong kam pen bot halang suka celeng atwar pi so balang su adung along towar kang rem plima jog rat tum celeng phan kisung nang non puthot birta ang ton pen lang ponik sinang KSA pasan som cher asan som ki onda chingrum si I sevet ke dujia phansi Karbi rong sarmaya tum pen aphong phong chuniri ponlo Lason tak tak si busing na pay tongkep arni sami Karbi rong sarmai dipu LA Longri amai tumpen pharke mai kanipon Karbi arat tumke KSA tumpan ning chithi ke dosi KSA tum hanlo khayamor arbung speed chi hokpon lo bonda KSA tumta sanchom phoke de ko joine pansi KSA tumta ajakong indugbo sonsi nang mandel lo lapan KSA tum sanchom phoke de ko joine pansi ning si kabi ning si ki direct hepu banga khai tum nang chini det si Karbi arat phanta nangkang nek joy lapen nanglang ro pason si nang mandel lo lasi khaya pharman longria pharman KSA sanchom photum chingrum si isivet ke dochia phansi Karbi rong sarmai dipu LA longri amai pu hemari be ben phanke thinu pen chunuri pon tum la pan ning che thola la tum phan ke KMR bung sili tum ke ho asila so KMR bung Karbi lo char la song KSA tum pinyar ni an tum theklong lo song pho mate tha ro pho anang do kok lo asili tum KSA phan non ko an ma ining che the thunang ya por ko an ma ka chi ki thunang ya por la so por ho chi pini alang le tum phan claim jam dam jam isiwet kalidat yang Karbi ang long ara tum ling dok lo athema non Karbi khaya phan khei surya tum nanga tong phrong por ho Karbi khai tum son surya kisung pen ka che pa jok nangji ka che song nangji apor ho ili tum ning che thena ya song Karbi lo char ya song KSA tum bang erowet do thera ro pho an pini na che kak nang do ko asinon nilitum pini tak dipu longria mai Karbi rong asara mai longria mai hinten asi nang tum pharangke hinten thua hinten Karbi lo char lia song aphan chuning ri lo ta nang le tum lapu ropho an do dera chakak jam do dera erowet e klaiwet ke dui aphan si de chuning ri lo athema khe aphan nang le tum kar japi ja tum lo nang le tum Karbi lo char lia song lo te risomar korjang khe aphan ke claim pg ja kong do la pengal lo char lia tum polo te ke the ka tum asi khe phan kar ja pi ja tum lo ka the ka tum ke ning sibat si donang ji sibat eklaibat si ke do si ke me pusi ni tum Karbi lo char lia song aphan dipu longria mai Karbi rong asar mai longria mai hinten chuneng ri pade khrimulo ini arni ri tum phan ini tumang no le na pu pe pu sa me kapre ka khe tum isi nanga pe trop ke do kokta la so joini pusi ni tum Karbi rong asar mai ke mathalo de Karbi lo char lia song atum ro pho nanga do koke la tum ning si kali pu kapre ka khai tum il tum phan nang chini dat lo la so nang chini dat joini si kapre ka khai khe suri tum tamil tum phan nang ke pe rob nang lang rob ta do kok lo asi none phrange bang ji khe ke jok wan ja phan khe ke sung long ka cha song nang kar ja pirun thip thek ji phan Karbi lo char lia song atum isibat eklaibat ki do ji phan si le tu pini jasemet dipu Karbi rong asa mai longria mai hinten chuning ri lo
KSA atum pan ning thiu athe KSA atum ke nilitum osomar ason lo lasi osomar atum ning sido de lapen do jam jam le putang ti hem ke chelangji hem ke cherai kom je pan ki sung do kokji lasi KSA atum ro photum ansami isivet ke do pen hem ke cherai kom dun thek ji aphan sami Karbi rong sarmai di fuel longri amai dihin ribang Robinson rong pipen KSA tum phan chunu ripon ilitum asomar KSA abutung tum pan iklay wet kidu japan jakong isi wet kelong japan ning isi wet kidu tek japan KSA tum dame iklay wet kidu japan senelitum yasemet longria may pen di puawar longria may pen nelitum juneri pati krim iglo ase ilitum asong chipong adat ra iklay wet KSA do tiplo tangte ilitum pan kuna mana atum dame aksap suwa ka pere dupo lapen sorkara hindame ilitum ke hangaling ans dame iklay wet durutang te ilitum asyang tong ilitum hang song anta le dunpo kasi kay ka chenghon apan karbia kay ka pichan japan yasemet pet nilitum achuningri lake isi wet kitu thik japan iklay wet kitu thik japan se nilitum sareng ronga saru basara dundame nilitum nang litum apan chuningri pati krim lo laso pherengke amai long Karbi rong sarmai di fuele longri amai pu himari bi dunamai pu birentok bi konchun bang hira ingti gathar rabchun bang Robertson Hansi dihin ribang Robinson rong pi riso rong phar Babu Singh tok bi pach thaka chun bang dizen ingti gathar Dilip Teront Sar Singh Teron lapen ki Karbi rong sarmai di fuele longri amai ka prek rong saratum dach tong dun Karbi Lam Arjan Mari Karbi Film Society at Upen Spatir Piponsi Karbi Lam Arjan Mari Karbi Film Society Mhangatek Ingdeng Creed Rocket Chok Pachdondun Pensi Bahaka Chilang Mati Lucky Vidront Lottery Wu Signify Chong Kep Arni Di Putora Langsu KSS Tripia Sai Hemalong Patupon Analu por paisia por malong pensi labang subhaka chelangi pa thupang cheng ponlo lapan ke cheng si made first prize a number 2267 lapan hini bangke made second prize bangke 4887 lapan ke thom made third prize bangke 4476 lason thak thak si ka prek consolation prize mi pa thuponlo majok atumle labang su prize a number ticket duplute iruyabong prize bang chen nam ji phansi pa chini pontu kaddo kawe karbiang long arat la karbia jutang ka chinghon lamarjan ka chinghon karbia nimrokom ka chinghon kaddo kawe solang korar phan aprangsi Karbi Film Society hin pen nanglitum kaddo kawe phan ta Karbi Film Society along nange cherap nange chitudun ningkang sampen labangsu nanglitum jakong horang na pidun bidi sore nang pidun pot aprangsi nitum Karbi Film Society hin pen kadok kawe phanta suri akadom pajeriglo kardom lalo pinie bangke isi kadok kawe arat pen Film Society atum pen labangso ini che parong labangso arni militum ke hot pondo jasemet ped bangke lahano Karbi Film Society amhange thek ningkan kre throk ke chok labangso arni ilake 15 June ke damtang lo labangso arni Karbi Film Society amhange thek labangso amen pen nilito maningkan wangta labangso lucky draw mate lottery labangso sabes tame labangso kibi pondudu setame ke damtang la 15 June bangke nilitum sai ke deng ke duo jok halabang so arni ke nilitum pathu ponun edelo lasi puthot nilitum chingbai ching sai pen arni hot pontusi pini ardi mate pini tarik thongkep 30 June bangsi ladak KCS Central Committee asai hemlong si nilitum non pathu pon edlo lasi kado kawe Karbi solang doarat labangso alotari along nage cherabdun ninga klong pen Karbi Film Society ansuse Karbi lamarjan anim rokom alama ki pindeng sumpot ansuse pacanang pula bangso aning hang maten aninga klong benang cherabdun atum hanstame pini kopai ke miatum an nilitum hin pen kapajir pon la first prize ke lahelo
55 inch labang so smart TV lo lapen te second prize bangke sofa set lo lapen te third prize bangke niltum fridge la pilo lapen te son cap consolation niltum kipi pondo lage pini la amasi nilitum la dak patu pon elo lapen resulta nonang litum la media hoi pen kadok kawe karbi sulang do arar fans tame labang so kache chaga teng pen nilitum ke patu pon labang so abahage ki metum kadok kawe fans tame pachini pon popusi nilin pen lamthe kadok kawe fan churusi nilam thing tot go Nizang Karbi Anglong Amri MSC Consensi ke parpon ulukonchi along stami kedamtang MP kilig hut AP etsi klemang phubang phietum ki klem kedam chipat duga tumphan karchu amai paman pon bang solong votha langso LSC amai pu bikram hansi pen chitong dunsi mai along sami jumisen alam than pon lason si non hejong MP kidig judet penapi ex autonomous council pu kijong pona puthak bangki ex pu pavir thu that si puthot autonomous pu abang masi do pon thunang ji puse alang li pen jong pon non BJP kachari atum ban sbi ronga tok anu ka hidam ji pa hut bangki ronga sar riso e jang atum sami labang solama puthaki arjudun wek nang ji buta wothalang so LSC amai pu bikram hansi pen karbi arat tum phant lapen ronga sar lapen riso e jang thuman chuni ripon ambi pen himeri bongrum Karbi Longri Abirta ladak amri constituency long wothalang so LSC pen puthot ni tum nang kahomri phanwang thulo lake kidamtang 18 Lok Sabha parliamentary election iltum masar jai gathar phan MP candidate pentum kapahai je phanil tum dak claim ka chapadu ko tum du lake president secretary CC committee pen chenglok PS committee president secretary pen chenglok lapen amri arad atum nilitum phan omdung pen vote nang ipidun arad tum phan itum kachuru aphan sin itum kewan nasi pini ke citong amai long niltum PS committee a president secretary atum phan niltum archu long lo lapen CC committee atum phan president secretary atum phan itum archu pon long lo non ke wang jilang an sese APSLC amri a constituency penta kapang tang jiapa APSLC ke lake isi a revolution siniltum ke wani phan sika bor I la siniltum ke election ki thur ke lake isi a part chot la sinilitum election wang we aprang ningkan kang thim ta nilitum awareness si gipilo awareness iti kipi cheng ko pilo itum kipi nangi ke isi democratic country porsi constitution a set up bang chini nangi India constitution 6 schedule lapen itum phanang kipi al high aron itum chichining busin itum aprang si ke constitutional awareness nitum wrong group long tribal area yo itum than pon lo apart from that ilitum indlam nilitum pinidak amri constituency long kewang pen puthot Karbi Anglong autonomous council phanil tum pachini thung bang la henlo je non lang tum Karbi Anglong atok angno kahomri damji rong asar phan ka chetong damji pu alang tum kapang dak do riso ejang tum phan ka chetong damji polam do kethe geding naman ka chetong dami polam do hala so kewang ahut nilitum Karbi rong sartin Risoi jang atum phan elder atum doan church leader atum doan aphan tame tim Karbi Anglong tum phan question arjidun vek nangji lapena tum appeal dun vek nangji je non iltum la BJP atum MP election high date pen Karbi Anglong autonomous council phan ex parliamentary council pu ki jong pot bang ex pu nang pa bang pavir dersi autonomous pu thot nang restore to ning pu bangke rong asar adon nutin risoi jang anutin lapen ke thekere tu manutin church leader tu manutin antame tim Karbi Anglong tum phan appeal du naing pusin iltum chunang ripon Chiklui Johnny aprang pen RB ke jangka chipni beda jokpensi Karbi Langpi hydro project along pen sbi lang thi open ki khang de jokpensi labang su Karbi Langpi hydro project alang ke thuplin na jokpensi wrong group hi thi along an sbi lang inu pon lablo labang su lang kang luma long pen smi pnangan hawar long bangki biri phithung sbi na hokdun lo lapan ki lang thi lapan RB ke jangka chipni beda jokpensi rara tum ka chileng atowar smi kanglem dun made ingrai den labas rara tum ke dam ke bangki sung phan pinan chitong pon nanglo Lason si dongkam makam rong su pipen vot halang su an kacheleng atowar pi hongkram so ba lang su adunga long kedu Karbi Langpi alang roi ke tong ajok pen si towar semina hokdun lo kiram tang chiklo Johnny aprang pen RB ke jang lapen lang thi pen ajok pen si lebang so towar semi ing raidun lablo lapu nat rong ra tum pen chenglok
usum maratum school kedam ke bang chi phanda penangan sung pon nanglo bon sami PWD asai kam atum ben pinanta kachi humri dam mare hilang dam pon avelang dongkam mukam ben bot thalang su ka cheleng atwar pi chot kali lam ki lang ber lang thakle dam sami labang so towar hanlo lasimu iprang ke bang selang jongchi kepeni ke sung chitong de leputangti Karbi Longri Abirta Council ke parlopon PWD department made asai kam atum men si adai chen vek nang jipusi rara tum pen than pon board hol pen great son timung Karbi Longri Abirta tu langit te wo sedang ra ada sekarang lagi lah so kan ni kan lah non ni ada tu sidi ka ke depo lah bangsa tu kena pen kena sisi yang lain la ba sang so tu a jayam itu lah bangsa tu lah di bawah tu menang sisi yang lain tengok te ko nong le Ente nali tum la kedam ke wang bang ko pine ke sung ke siksak son dum siksak du lo ajuta kere me lo narlo ta pu pine school dam hot ta hai ta tora dulu mani kacing koi lah non mat ke bilang budi non mat ke avelang just ta me chere nang the pik an lo Ente la PWD department tum ne pine nang elang son tek la ton so long dan nang jata the long le lah bangsa tu ini ke kupi jadi ni sekarang lain lah lang roy lah jadi ni mah mati la gari julom sang ti gari ta lo ko lang the ku ta lo lang the ku lom mi ne nang kang rai abang ke la lang pi lang the ho the la so nang tong mat eng rai pon de lo ning kan wang si tong bom ya lah di lah aning kan wang se eng rai bom ti man non bang ke da anang le rok nali men chethani ma ni le mene hum sing ti ha wa arong bang ke arong dak so bai lang so mal bajar pine la nang li tum bai ko nasi dam ni ne dak bai lang so bathalang so pena nang li rong an bai kon kilometer bag do lang ni la di kilometer thom tam di Pini Karbi Longri Abirta pan ki lan bang sikang ton piglo domi thakme kardom